Tere, mul on väga hea meel, et Betsafe jalkakurude põud on läbi, et see saade on taas tagasi eetris ja järgmised 30-40 minutit me saame jalgpalli teemadel viktoriini mängida. Ja meil on ikka saates neli teemat, midagi muutunud ei ole. Nii on, saate blokke on tõepoolest neli, jalgpalli eksam, kõige tavalisem jalgpalli viktoriini küsimus, siis tuleb väljakutse, milleks see kord on tavalises veidi erinev, me peame joonistama. Meil on nagu ikka videoküsimus, mille esitab mõni kuulus jalgpallur ja meil on kõige lõpus saate lõptulemust otsustav rahapall. Ja nagu ikka on meil saates ka külalised ja mina kutsusin täna siia saatesse külla enda kõrvale raadiomehest telemeheks Taavi Libe, tere! Tere! Taavi, kuule, ma ei hakka üldse küsima su käest teemal, mis moodi on olla raadios ja mis moodi on olla teles. Jumal tänatud. Jumal tänatud, on ju. Aga ühe asja ma tahan küll selleks teha. Kui sa olid kunagi raadios, ja. Palun ütle, kuidas sa ütlesid, stuudios on Taavi? Libe. Sa ütlesid Libe? Kas, sest kõik inimesed, kes olid, kui siit kuulesid, kui sa noorem olid, siis palusid mul tööle, et küsi üle, mis ta nimi on, sest kõik kuidagi kuulsid Taavi Libe. Et sa nagu ise rõhutasid oma nime kuidagi Libe. Ma kuulen esimest korda. Sa kuulen esimest korda, jah. See võib olla keegi juurde minu käest küsida seda. Jah. Iiri aktsent kõlab see minu jaoks. Nii et mingit lugu selle taga ei ole, et sa ütlesid, et stuudios on Taavi Libe. No, ei ole sellega lugu. Nüüd on mingi lugu selle taga. Nüüd ma saan võibolla rääkida järgmikord sellest lugu. Et tahtsin kuidagi kahe Elliga Libe olla. Aga ikkagi oled lihtsalt Libe? No teeme nii, et ma olen lihtsalt Libe. Okei, aga jalgpalli... Olen näinud. Oled näinud, aga see ei ole olnud ikkagi vist sinu selline nagu ala number üks. Mis... Ei ole, jah. Kusjuures ma saan aru, et see ei ole minu jaoks ala number üks siis, kui ma läksin esimest korda kommenteerima Eesti raadiosse. Kui oli see Eesti-Serbia mäng võõrsil, mille Eesti võitis. 3-1. Jah. Tarmo Kink lõi iluse värava. Ja tead, kõik ajakirjanikud, kes olid, saad ka seal? Olin ka, jah. Kõik olid pöördes ja mina tundsin, et ma ei ole nagu väga pöördes. Nagu tore, aga noh, et nagu seda ei ole. Ja siis ma sain aru, et see jalgpall ei ole minu jaoks number üks. See on huvitav. See on huvitav, tõesti. Ma arvan, et näiteks mina ja paljud teised ütlevad, et võibolla see on Eesti jalgpalli lähiajaloo kõige nagu sellisem vägevam hetk üldse, mida me suudame meenutada. Olin minagi seal Belgradis Statkaal. See on ka üks ainukesi välismänge, kust ma käinud olen ja tuleb tunnistada, et peab veel minema, sest et tõepoolest vägevamad hetke olemas ei ole. Ja, et praegu tõesti, et ilmselt oleme praegu selles mõttes ajahäras, et enam saatekülalist välja vahetada ei saa, et me peame ikkagi Taaviga siit edasi minema. Ma võin natuke sinna poole istuda, kui väga vaja. Väga hullu veel ei ole. Nurga peale. Pea vastu. Nii, Toomas, aga sul on... No nii on. Minul on siin saatekülaliseks Linnateatri näitleja Mikki Ürjens. Tervist. Ja Mikku me kõik teame, kui lisaks sellele, et on suurepärane näitleja, me teame teda kui sellist rõõmset ja positiivset inimest. Ometi tunnista ausalt üles, sul on ka üks väga masohistlik hobi. No, kui see jutt läheb. Mul on samasugune masohistlik hobi nagu sul. Nimelt toetan Newcastle Unitedit 5 aastat oma elust. Nii on läinud selle luhta, jah? Kuna ma seda teadsin, siis ma otsustasin, et ma ikkagi mainin selle ära, muidu arvatakse, et ma olen üksi selline õnnetu. Kes on vaadanud meie ülekandeid, siis alati vara on saanud endale nii-öelda, ta alati ütleb, et Eestis on üks veel, kes on Newcastle fänn ja nüüd on need kaks mees siin. Jah, nii on, aga tegelikult Mikk lisaks näitlemisele sa ju oled mänginud jalgpalli ja mängid siia maani. No jah, selles mõttes ma mängin praegu ka ja ma olen nagu mänginud, ma ei ole kunagi trennis käinud, aga pigem olen ma nagu jalgpalli ikkagi armastanud vaadata ja keskkooli ajal ma töötasin suisa spordi ajakirjanikuna ja tegin seda Soccernetis uudiseid, nii et ma olen nagu pigem vist kuidagi niimoodi neutraalselt seda jalgpalli jälginud ja siis jällegi teist patja pöörates olen ma siis Newcastle kahutustele suuremast osast. Päris huvitav, et tegelikult näitleja, et mul vaata, Kalmet oli ju ka ütles, et ta oli spordi ajakirjanik, töötas Peep Pahvi alluvusest. No, meil on tänagi selles mõttes ajaloolised austa mõttes on võrdsed külalised, et mõlemad on ikkagi spordi ajakirjanduses kättpidi sees olnud, et siis Mikku eeliseks on see, et tõesti täna see näitlejate punt, kellega te trenni teete, see on ikkagi, võime öelda, aktiivsed sportlased. Noh, need on ütleme nii, et kui me loeme tavaliselt kokku aasta lõpus, kui palju keegi trennis on käinud, siis see on väga vähe aktiivne näitlejate seltskond, aga ei, meil on tegelikult juba teist aastat järjest on nüüd ka näitlejate trenn ja seal käib tudengeid ja käib veel teisi inimesi kaasas sõpru, aga me oleme kuidagi proovinud jah seda nagu hoida niimoodi
vähemalt me saame ametlikult tädile öelda, et tere, täna jääb näitlejate trenn ära, sest mehi ei ole koos. See on kõige klassikalisem lause, kus me saame rõhutada seda näitlejate olulisust. Ja miks sa vahetsid sellise üli huvitava ja ägeda töö nagu spordiajakirjaniku amet, see mitte huvitava näitlejaameti vastu? Sellepärast, et ma olin seda pidanud selleks hetkeks, kui ma lõpetasin keskkooli, ma olen seda ameti pidanud juba mingi 5 või 6 aastat. Ja siis ma tundsin, et ütleme nii, et ma vahet tegin karjääri. Kaua nüüd annate, ei ole spordiajakirjanik. Absoluutselt, see on väga mugav. Nüüd ma olen enam sama kaua olnud näitleja ja nüüd võib-olla peab midagi jälle vahetama. Okei, see jutt läheb praegu väga, väga käest ära. Meil on aeg minna esimese vooru juurde ja see on jalkaeksam. Jalkaeksam on teile juba tuttav, siin on ühe punkti voor, me esitame küsimuse ja saame siis tuletada mingi vastuse. Mm-hmm. Ja alati on nii olnud, et Toomas esitab esimesele küsimuse ja meie vastame siis. Teil on valida kolme teema vahel, nende kolme teema hulgas siis tuleb teile küsimus ja teemad jalkaeksamil seekord sellised. Õpid terve elu, nii. Mitte ainult jalgpall mm-hmm. ja meisterte liigas seiklused. Nendest kolmest valige üks. No vali välja. No kuna juba me tegime selgeks, et ma peaks siit pool istuma, sest ma jalgpallist väga eriti ei jaga ja seda sellest ei pea, siis võtame mitte ainult jalgpall. Mitte ainult jalgpall. No nii. Nii ja küsimus kõlab nii. Eesti Jalgpalliliidu endine peasekretär, praegu peaks ta tiitel olema vist tegevdirektor või midagi sama väärikat. Tõnu Sirel on võitnud 1982. aastal millise tuntud võistluse. Ja meil on kolm vastuse varianti. Saarema ralli, sulgudes kaardilugejana, Tartu suusamaratoni või Pühajärve Võrtsjärve ujumismaratoni. Üks endast kolmest on õige ja on Tõnu Sireli C5 saavutusena kirjas. No ma hakkaks välistama esimesena Pühajärve Võrtsjärve ujumismaratoni. Kuidas see välja näeb üldse? Ujud Pühajärvest Võrtsjärve või? Jah. No see peab keriti hea ujuja olema. Mina, kes ma ikkagi Pühajärve põhja tunnen ikkagi läbi ja lõhki aastate jooksul on tulnud seal supeldat küll kõvasti. Ma ei ole näinud teed, kuidas ma Võrtsjärve sealt saaks ujuda. Ehk selle ma välistaks. Nojah, aga võibolla on see ka mingisugune triatloni osa, et sa alustad Pühajärjest, siis vahepeal sõidad rattaga kuhugi Võrtsjärve. Kas see tundub teile liiga pikk distantsi mõttes? Ei, meie jaoks ei ole ujumises pikki distantsi. Ainult on ettevõtmise asi ja Pühajärvest Võrtsjärve ujumine, ütleme, et meie saaksime sellega hakkama. Aga ma arvan, et Tõnu Sirel, 82. aastal Tõnu Sirel oleks ilmselt ära eksinud kusagil. Olen olnud Jalgpalliliidus palgaline töötaja ja võin teile kinnitada ja annan sellega ikkagi teile vihje ka, et Tõnu Sirel oli noorespõlust, on siia maani, aga oli väga tubli spordimees. Spordimees, seda me teame. No, seda me teame, jah. Saarema ralli kaardilugejana, näiteks Georg Kross on võitnud nii sõitja kui kaardilugejana, on selline asi võimalik. Täna, kui panes Sirel Saaremaal Pohlaku kõrvale, ma arvan, nad jääks ka viimaseks. Mm-hmm. Pohlak tunneb neid Saarema teid päris hästi. Aga ma nagu Sireli olemust tundest, no ta on nüüd ikkagi nagu väga uljas kaardimees, sellel rallimees ei ole minu arust. Sa tead sa mõtlele? Tean. No. Ei, pigem mitte. Pigem mitte. No samas kaardiluge peabki olema selline tüüne, rahulik, mitte selline närviaige nagu mõni. Nagu mõni. Tead, mulle ikkagi meeldib see suusamaraton kõige rohkem selline tunne. Ma arvan, ma isegi tean seda selle faktina, et see suusamaraton võiks olla täiesti õige isenesest ülikõva saavutus, kui me võtame, seda sa peaks küll teadma, millal viimati eestlane võitis suusamaratoni, Tartu suusamaratoni, mida enam ei korraldata. Mida enam ei korraldata? Kusjuures ma ei mäleta millal, aga see oli ikka päris mitu aastat tagasi, kas see oli Raul Olle äkki? Ma arvan, et see oli ka Raul Olle, aga sellest on küll üle 10 aasta möödas. Mm-hmm. Siia tulevad alati mingid norrakad ja mingid tšehid ja mingid vennad, kes panevad selle asja kinni. Sel aastal oli üks tegelane, kes väga tahtis Tartu suusamaratoni võita, aga näend ei toimunudki. No jäi ära. See kuljaste või? Jah, ta oleks võibolla isegi, jah, kas ta oleks võitud. Ühesõnaga, ma jään selle juurde, et 82. aastal suusatati palju. Jah, oli veel lund. Oli veel lund ja meie vastus on, et kaks ja Tartu suusamaratonid Tõnu Sirel on oma karjääri jooksul võitnud. No ilma keerutamata tuleb tunnistada, et saite pihta tõepoolest Tartu suusamaratoni 82. aastal Tõnu Sirel võitis. Aga meie küsime nüüd ka, teile on jäänud kaks varianti alles, ehk et me võtsime mitte ainult jalgpall ära ja teie saate valida õpid terve elu ja meistrite liiga seiklused kahe vahelt. Mina teen selle valiku, jah. Miks sa tee, jah? Jah, Mikk. Õpid terve elu tundub siin... Et pigem õpid siis, kui sa paned varesti, et pigem ma võtaks selle meistriteliiga seiklused, et seal on mingitki lootust. Seal on mingitki lootust. Meistriteliiga seiklused sobivad meil hästi, sest
meisterte liiga on kenasti nüüd jälle käima läinud ja vaatame, kas me sealt äkki saame ka abi. No nii, küsimus kõlab nii. Kohe järgmisel hooajal peale meisterte liiga võitu on need neli klubi. AC Milan, Amsterdami Ajax, Juventus ja Manchester United saanud hakkama selle jutu märkides saavutusega. Ehk millega? Ei pääsenud järgmisel hooajal meistrite liiga alagrupist edasi, jõudsid finaali, aga kaotasid ja mängijad läksid platsil omavahel kaklema. Jah, Mikk kindlasti tahtis juba, ma jõudsin Mikust ette, et mängijad läksid omavahel platsil kaklema, see on meile tuttav teema. See on meile tuttav teema, sest Newcastle on ikkagi, ma arvan, noh, tavalise spordisõbla mälus on ta just sellene, et mehed kaklevad väljakul, omavahel. Ja küsimuste versioonide hulgas me Newcastle ei näe. Nii, sest et Newcastle ei ole täna veel meistrite liiga võitu saanud. Aga oli. Aga see on lähedal. Aga oli, ütleme lähedal, jah. 20 aastat tagasi. Hästi lähedal. Selles mõttes küll õige, ma magasin selle maha, et ta peab olema võitnud ka. No nad kõik on võitnud ja minu teada... Neid, kes on kaks aastat järjest võitnud, on ju on ütlemata vähe. Ma usun, et me võime olla õigel teel, ehk et kui sa ütled, et jääme number kahe juurde, siis... No näeme, see on ka tegelikult soovib, kui selleks õpid terve elu. Me pakume välja, et nad jõudsid järgmisel aastal finaali, aga finaalis kaotusid. Jah, see on õige vastus B ja... Igatahes väärikalt punkti me saime skoor peale üks. Kõige esimest küsimus. 1-1, mis on klassikaline jalgpalliskoor, aga mäng on alles noor ja siit on hea edasi minna. Siit on väga hea edasi minna, sest nüüd me hakkame joonistama ja meie järgmine rubriik on väljakutse. Väljakutse voor on täna tõeline väljakutse, sest nagu ma ütlesin, joonistama me hakkame ja see näeb välja nii. Mina saan sinu käest siis ühe paberi. Mida Taavi ei näe, mis on kirjutatud on. Mina hakkan seda sõna joonistama ja aega on pooldist minutit ja Taavi peab siis ära arvama pärast seda, kui aeg on täis, mida ma joonistasin. Absoluutselt. Siin on kolm varianti. Nii. Võtan siis üks. Taavile ei näita. Mm-hmm. Väga hea. Nii. Ja aeg... Aga nii palju ikkagi jalgpalliga on seotud, on ju? Jalgpalliga. Obune ei ole. Mis ja obune palju? Aeg läheb käima nüüd. No nii. Näe, vaata, on Raivo hakkas ka peale. Ma teen nii. See on värav. Ei, see ei ole värav. See on pedestaal. See ei ole värav. See on pedestaal ka või? Ei, see on... No, ütleme nii, et teeme siia siis. Aga see on mütsiga inimene. Nii, sellest sa said juba aru. Põhimõtteliselt me oleme lähedal. Kohtunik. Ja nüüd tuleb teha siis... Treener. Võin kõrvalt kommentaariks öelda, et see hobune nägi välja umbes samasugune. Aha, ehk et, kolm ringi, kolm palli, kolm jalgpalli, inimene kolme palliga, mis asja? No, tähtis on... Kas müts on koluline või? No just. Onu Raivo oleks ka kunagi niimoodi alustada. Nii, kuidas ma nüüd siit, ma pean midagi seletama ka. See kolm on koluline, jah? Loomulikult, no, see juba on ju kõik, on, minu arust on kõik ja absoluutselt kõik on enam paremini, ma ei suuda enam midagi teha siin. Kolm müts, inimene, kolm palli. Jah. No vaat, see ongi see, kui me nüüd istume siin niimoodi. Ma mingi vihjet ka. Ma vihjet ei saa. Jälgige ka kella. Ehk, et meil on aega praegu veel päris palju. Ma ei oska rohkem midagi joonistada siia. Ma võin siia joonistada... Kübaratrikk. Õige! Nägid? Suurepärane kübaratrikk, väga hästi joonistatud ja väga hästi arvatud. Midagi pole öelda. Vaatasin kadedusega ja tahaks öelda, siin on aru saada mõistmist. On näha mõistmist. Mul oli täielik pimedus ja järsku plõmm lõi kõik. No, aga kas kuidagi ilusamini saab veel? No ei saa. See on tegelikult ikka hiilgav. Kübaratrikk. Oletsin mingi väike hobune ka veel juures. Ma tahtsin juba hakata, aga ma mõtlesin, et ma viin nagu siin rajalt kõrvale. See hobune oleks võibolla eksitanud, sest siis meil oleks mõte kauboi peale läinud ja see kaabu, mis imeilus kaabu oleks võibolla natuke liiga segi ajanud selle asja. Ühesõnaga, me saime siit punktid kirja, kolm punkti. Nii on. Seis on 4-1, nii et tubli Taavi, sa said aru, aga oli ka hästi joonistatud. Nüüd on teie kord, valige siit üks paber ja Mikk ei tohi siis seda näha, Mikk ära vaata. Ja see sõna on. Oo! No näita nüüd, aeg hakkab jooksma nüüd. Pooltis minutit on aega ja Toomas joonistab meile nüüd. Televaatele võib vahepeal öelda nii palju, et värav, penalti. Oskab suurepäraselt näiteks Toomas joonistada Mart Poomi. Ta on mulle seda kunagi näidanud. Aga see sõna ei ole Mart Poom. Nii, penalti alas on kaks mängijat. Tuleb juba või? Sööt. Nii. Joone kohtunik.
Ei, aga Joone kohtunik jälgib mingit asja. Suluseis. Suluseis on joonistatud, siin pole öelda midagi. Noh, ma selle sõna saan, ma oleks hakanud pool elu. Sulge joonistama. Kolm palli, jah. Ma ise natuke isegi, mul natuke tundus see liiga lihtne. No praegu, kui te vaatate mu neid kriipsujukusid, ma olen palju enamaks võimeline tegelikult. Okei, kuule, aga siis on seis 4-4 ja kolmas voor, see on videoküsimus, et see on meile tuttav voor juba eelnevatest saadetest ka. Keegi tuntud jalgpallur esitab meile küsimuse. Ja kes siis täna esitab meile küsimuse? No esimesena vastate teie. Teile on spetsiaalselt küsimuse välja valinud Eesti koondise endine väravvaht, praegu siis Levadia direktorite hulka kuuluv Sergei Pareko. No nii, kuulame siis Sergei tänast küsimust. 90. aastal ma debüteerisin Levadia eest mängul. Seda tulemust tühistate ära. Miks? Tema debüüt mäng tühistati ära ja miks? Ja kõige loogilisem vastus oleks muidugi, et ilmselt kasutati mingit mängijat, keda millegi pärast ei võinud kasutada või siis Pareikot tunda, sest hakkas räuskama seal nii palju ja kedagi peksma äkki selle pärast. Ehk et siis oleks antud vastastele mingisugune eks ju tabelisse võit. No, praegu on moodne teema ikkagi financial fair play. No tolla, 99. aastal... Aga võib-olla Aivaril olid juba reeglid paigas koduses liigas. Ma jään selle juurde, et Pareiko ei oleks tohtunud mängida seal, kuna ta sai... Ta oli punane kaart all. Kõige tavalisem, klassikalisem vastus. Meenutame, et Pareiko tegi debüüdi selle hetkel ja punas kaart, tal oli raske sinna alla võtta. Aga. Miks eelmises? Ta tegi Levadias debüüdi. Eelmises kohas sai punase kaardi. Venemaal vaa? 99. Kus ta enne mängis üldse? Pole ainu. No nii, kuuleme, vaatame. Vigris mängis enne. Vastus. Tallinna Sadama eest viimase mängu ma sain punase kaardi. Võtke välja, mehed. Palun väga. Võtke välja. Suurepärane, ma usun, et mitte ainult meie Mikuga, vaid kogu Eesti see miljoniline jalgpallipublik praegu aplodeerib, sest see oli nüüd, kui millegi asja kohta saab öelda, luuavarrekas. Siis siin see oli ja tõepoolest au ja kuulsus teile. Nii et kolm punkti meile ja me läksime seda mängu juhtima tulemusega 7-4 ja te saate kohe võimalusi viigistada, sest et Sakaria Beglarashvili on taas valmis teisel pool ekraani esitama oma küsimust. Kes on Premium League ajaloo parim kaitsja? Kes on parim kaitsja? Kes on Premium League ajaloo parim kaitsja? See on siis tema arvates või? Või on selline tiitel on ametlikult välja antud? Uvitav jah, et kas sellist jah, nagu formaaltehniliselt sellist tiitlit eksisteel... Sest näiteks kui esiteks meie, kes on Inglise liiga läbi aegade parim kaitsja, siis need on üksed Newcastli... No kes need on? Steven Carr näiteks on... Parem kaitsja. Need on kõik Newcastli mehed olnud. Kõik on Newcastli mehed. Meie paneksime sümboolse koosseisuga kokku. Paneme kokku niimoodi, jah. Jah, aga Eesti liiga, Premium liiga läbi mitte aegade praegu. parem kaitsja. No ma ei usu, et ta nüüd Beglarashvili seda nüüd kuskilt Kuressaarest otsima hakkas, et selles mõttes ei pea päris nii kaugele mõtetes minema. No ilmselt mõtleb ta Flora meeste peale ja mõtleb ikkagi nende meeste peale, keda ta on ise näinud. Ja, sest noh, Teeta Allas tuleb kohe meelde. Teeta Allas on küll jääger. Juba... Jääger. Noh, kõik on legendid. Mhm. Kams oli parem või vasak? Kams on parem, mina mõtlen, et ta mõtlebki Kamsi, sest et see Kams ju lõpetas alles nüüd oma mängijakarjääri, see tundub talle, et ta võib-olla tahtiski Kamsile hea meelt teha, kui siida niipidi seda küsimust. Vaadates seda rõõmsat naerukurdu Saka silmades, siis ma kahtlustan küll, et ta mõtleb nüüd klubi viimase kapteni peale. Et ilmselt igal televaatajal võib siin jääda ka mingisugune eriarvus, aga me arvame ja vastame, et see on Gert Kams. No vaatame, mida siis Saka ütleb, kas on õige vastus või ei ole. Ja õige vastus on loomulikult Gert Kams. Ai. Me teame juba selle saate ajalo jooksul ka Gert Kamsi kassi nime. Mäletad? Pean häbi tunnistama, et ei mäleta. Mul see enda naabri kassi nimigi tuleb vahel arvata. Messi oli kassi nimi. See oli meil siin saates küsimus ja me ei vastanud vist seda ära, ma mäletan. See oleks muidugi tore, kui see vastus oleks olnud mingi muu ja ta oleks üks õela nalja teinud lihtsalt Kamsile. Et sa Kamski käsisidki öelda, ütle mind, aga tegelikult. See ei ole välistatud, et see oli Kamsi nagu... Tellimus. Ja see oligi tegelikult. Tema oli operaator, Jaa, Saka, sa saad telekas ainult siis, kui sa sellele küsimusele vastad nii.
Okei, tervitusi siis Gerd Kamsile, kes on tänaseks karjääri lõpetanud, aga seis on meil 7-7 ja meid ootab ees viimane voor ja selleks on rahapall. Rahapall on siis voor, kus me räägime suurest rahast ja jalgpallist ning siin on võimalus palju maha mängida ja palju võita. 0-10 saab punkte panna. Valige välja. Enne vastamist tuleb ära otsustada, mitme punkti peale me mängime, nii et ole nüüd vapper. Ja ma ütlen sulle siis Taavi seda ka, et kui me paneme mööda, siis see arv punkte, mis me, see võetakse maha. Võetakse maha, jah. Ehk et minu arust selle aja saate ajalos esimest korda me läheme viimasesse vooru viigi seisult vastu. Kogu aeg on mingi punkti vahe olnud. Jah, ja seis on ärev, seda ärevust on siin stuudio õhus lausa tunda, nii et saab näha, kui julgelt keegi mängima läheb. Igatahes on võimalik see viimase vooruga see mäng kas võita või kaotada. No nii, ja küsimus tuleb siis, me kuulame. Küsimus tuleb taaskord esimesena teile ja kõlab nii. Mida saaks Eesti Vabariik ühe aasta riigi eelarve eest endale lubada? Jut käib siis 2020. aasta riigi eelarvest ja mida selle raha eest saaks riik endale lubada? Ja variandid on A. Ehitada 10 Tottenham Hotspuri jalgpallistaadionit. Variant B on palgata 10 aastaks kogu Manchester United. Variant C on osta 10 Roman Abramovitsile kuuluvat luksusjahti, Eclipse. No, mis see Eesti riigi eelarve meil on? Ta peaks ümma aruselt 10 miljardit tulema äkki või? Laias laastus peaks siis... No jäämedalt 10 miljardit, eks? Vaatama niimoodi, et mis on siis miljard. Kas miljard eurot läheb Manchester United ülalpidamiseks? Ühes aastast palkadena. Palkadena, kurrat see on palju. Natu. Seda on palju, see on küll palju. See on palju. Ma võin teile vihjeks öelda, et Manchester Unitedi palgafond aastal 2019 vähemalt oli kogu Premier League kõige suurem. Kõige suurem, jah. Nii, aga ühe jalgpallistaadioni peale läheb küll ju miljardi kanti ära. No jah, kui me veel toome siia näiteks legendaarse Zeniidi jalgpallistaadioni, siis see maksis küll miljardi, aga no see läks miljard tänu sellele, et sealt jäi kellegile näppude vahele ka natukene rohkem, kui oleks tohtinud jääda. No pigem on see eelarve võibolla suts vähem kui 10 miljardit äkki, no me räägime seal nii 9 kanti, et äkki siis on see Abramovitsi jaht. See tundub kõige loogilisem millega pärast. Aga ma ei kujuta ette, kui palju võis see Hotspuri jalgpallistaadion maksta, et ma praegu puhtalt sinu järgi ütlen, et kui sa arvad, et miljard on ikkagi juba väga ülekulu ja sealt on kellegi taskusse läinud. Ei, see oli Zeniidi väljake, et see oli siis, kui see jalgpalli MM valmis sai, siis sellest räägiti palju, et tolleks hetkeks oli see maailma kõige kallim staadion. Ja mulle meeldib see kolmas variant kõige rohkem. Abramovitsi luksus jaht Eclipse. No kui sa ütled nii, siis teeme nii. Paneme vastuse lukku. Paneme lukku. Ehk meie vastus on 10 luksus jahti Eclipse. Nii, vastus C kahjuks ei ole õige. Ai. Et Taavi teadis päris hästi meie riigieelarve suurust. See on veidi tegelikult suurem. 2020. aastal on see peaaegu 12 miljardit. Ja kuna Tottenhami statka maksis eurodes umbes 1,2 miljardit eurot, umbes miljard naele, siis õige vastus on, et 10 Tottenhami statkat saaks tõepoolest meie riigi eelarvest ehitada. Mida, kui nüüd Zeniidi staadion ehitati Sohu, siis kuhu see Tottenhami staadion ehitati, et siin on miljard läks? Kallis maatükk, kõik muud jutud ilmselgelt ka... See, ma soovitan vaadata klippi sellest. Ma tahtsin minna seda vaatama selle loo ära, kui ma võtan seda järgmise loo seda staadion külastama, aga see on väga kihvt staadion. Sul ei ole Ukraina ehitajaid. Ukraina ehitajaid ei ole, see ei saa ümber kui palka. Seal on palju head. Ma saan aru, et see on nagu luksushotell. Miljardest midagi peaks saama ka. Mingi statta võiks ikkagi miljardest valmis ehitada ikka. Okei, me ei saanud punkti, me jääme 7 peale. Oota, kas me võime miinusid ka saada veel siit? Võite. Aga me ei tea ka, mille me mängisime. Me veel ei tea. Ai. No nii, teie küsimus tuleb nüüd siis. Olete valmis, jah? Carlos Tevez mängis 2017. aastal ühe hooaja Hiina kõrgemas liigas. Tema aastapalk oli tolle ajal väidetavalt kogu maailma jalgpallurite seas kõige kõrgem. Mees käis liigas väljakul 16. mängus ja lõi 4 väravat. Kui palju läks Hiina klubile iga värav, mille Tevez nende särgis lõi maksma? Ja variandid on 2,5 miljonit eurot, 4,9 miljonit eurot ja 9,4 miljonit eurot.
No lihtne nüüd matemaatika, mis ta sai palka umbes. Ma arvan, 500 000 sai nädalas, 2 miljonit sai, ütleme, kuus, umbes nii või. 24 miljonit sai aastas, jagatud nüüd neljaga, see tuleb kuski kõige lähedasem, tundub mulle see 9,4 miljonit eurot, aga see tundub ikka absoluutne. Jah, no, ainult 10 miljonit ta ei saanud, eks ju? Jah. Ehk et... Ta oli neli väravat. Iga värav maksis siis... Iga värav maksab siis enam vähem. Aga selle eest, ma olen kuulda, oli siis golfi tasedal tõusis väga. Ja see on üks kõige toredamaid, sellel Instagrami ajastul on üks kõige toredamaid statistika neid näitajaid, on need ebaõnnestunud suurostud. Et kui palju nad saavad palka iga minuti, sekundi, värava, söödu, meetri eest, mida nad väljakul läbivad. Just, ja noh, me kõik teame, hiinlased on muidugi ja. Nende staaride meelitamisel valmis sinna üüratud summased maksma, nii et... Kui meil on juba siin ette antud vihje, et see oli ka kogu maailma kõige kõrgem palk, see oli kõrgem kui ükskõik millisel Messil, Ronaldol või kellel iganes. No see peab olema umbes mingi pool miljonit, ma pakun. Tundub, et üpris julge on pakkuda. Kas poole milliseid nädala palkasid rohkem ei olegi või? No niimoodi klubiga vist ei ole, sest et ega need Messid, Ronaldod ja need kõik saavad selle enam-vähem mingid samad suurusjärku, nii palju kui ma asjast olen aru saanud, neil on pigem niisugused reklaamitehingud on need, mis toovad. Teevad nad veel rikkamaks. TV-s võib-olla käis lihtsalt, ütleme, oma Hiina üürikast käis trennis. Jaa, jah. Nii et jäta siis mille juurde? Tundub mulle nagu kõige loogilisem see 4,9. See, et kui aasta palk on enam-vähem 20 kuni, ütleme, 25, aga ma selle neljaga. Mis arvad, Toomas? Sest 9,4 on ikka absurdne, siis ta pidi saama nädalas peaaegu miljon. Aga see pole ka ju võimatu. Milli nädala palka, jah? Ehk, et... No see esimesega ma küll välistaksin. See... Nii odavalt teevad. Nii odavalt väravad. Kus sa nii väikse raha? See on ütleme sõike preemium. Ma üritan ka siin põnevaid matemaatilisi konstruktsioone tekitada, aga ega see arvutus taandub tõepoolest sellele, et palju ta siis aastas sai ja kas see oli pildlikult öeldes 20 miljonit või oli see ikkagi 40 miljonit, eks? See 40 tundub ikka absurdne. Ma ei ole vähemalt niimoodi kuulnud, et see võimalik oleks, aga võibolla on. Võibolla... Kas ta sealt lihtsalt meenutab, kas ta tagasi tulles üldse kuskil mängima kauesti hakkas? Või? Ja ta mängib minu arust mängib Lõuna-Ameerikas kuskil. Jaa, aga ma mõtlen nagu päris asja. Seda ma ei tea, jah. Võibolla ikkagi võitis sealt sellise poti, et üldse aitab küll. No. Nii, no me peame midagi ära otsustama. No ikka lükkan sujuvalt vastutuse koorma. No ma ei tea, no see tundub absurdne, kui ta sai 4 miljonit eurot. Ja see ei ole üldse absurdne, kui ta sai 4,9 miljonit eurot ühe meelavest. 4,9 on selline adekvaatne number. See tundub nagu adekvaatne, jah. Jube kahju, kui see nüüd valesti läheb. Aga mina võtta, ma pakun nüüd 4,9. Ehk et vastus B ja 4,9 miljonit eurot läks üks värav maksma, jah? Sa olid lähedal, aga tegelikult oli õige vastus see absurdne variant. See üks värav läks maksma 9,4 miljonit eurot. Need neli väravat, mis ta lõi, ühe värav hinnaks 9,4 miljonit. Ehk ta põhimõtteliselt saigi siis 40 miljonit aastas. Jah, veidi alla 40, siis mis on siis mingi 37 pool, ütleb kiire arvutus. Nüüd uskumatu number küll, natuke absurdne kahju, number, et me ei kasutanud ära seda võimalust praegu. Eriti, kui ma tean, mis sa siia kirjutasin. Ja hiinlased, olge mausel, vedasid meid ka veidi alt. Et... Ja, see on ikkagi, kui keegi neist vaatab, siis loodetavasti ainult pärast seda saadet nad kahetsevad seda. No tänapäeval enam Hiinasse vist ei lähe isegi selle rahast mitte keegi mängima. Ja seal ikka mängivad mingid üksikud, mis see Hulk mängib veel seal keegi. Ja seal mingi brasiillased veel mängivad sellise meeletu raha eest. No ja viirus on praegu pandud vist üldse liiga seisma. Jah, ja nad aga palkana kindlasti palk saavad ikka veel. Palk jookseb ikka tuleb veel ära või tööma üldse. Ühesõnaga vale vastus, ja, aga näitame, mille peale mängisime, mis see seisneb siis Kas me üldse saame siit nagu... Nii, me mängisime 10... Aa, hästi, Taavi! Ka 10! Oot, mis miinustes me lõpetame selle mängu. Miinustes lõpetame, see on ka ajalos esimest korda, kus mõlemad on miinustes, aga meil oli ju viigi seis ka või? Jah. Meil on seis on -3, -3. Me oleme lõpetanud esimest korda tõepoolest saate viigilise seisuga. Ja nüüd on meil tõesti vaja otsustada, kuidas me lahendame küsimuse, kes kahest külalisest saab otsustada, kuhu võiks minna meie Betsafe poolt välja pandud 500 eurot heategevuseks. Aga nüüd ma ei teagi, mis me teeme, sest et küsimused on meil otsas, toimetaja on koju läinud, ja. Küsimuse juurde ei saa ja me peame viigiga leppima. Ja me peame selle 500 eurot siis kuidagi
Pooleks tegema või? Kas äkki kaks külalist jõuavad kokkuleppele? Äkki te olete ühe ja sama võib-olla mõne organisatsiooni peale mõelnud või äkki saab siit suurema tülita kuidagi selle lahendatud? Või just vastupidi, et läheb suuremaks tüliks. No kõigi sportlastele võib. No üks mees on jalgamees, teine ei ole jalgamees. Ärme siis jalgamees. Leiame. Kuna nii palju jalgpallist juttu on, võiks äkki spordist ka rääkida natuke, et äkki spordile anda midagi. Ja meil oli täna ujumisküsimus oli ka vaata võrdselest. Just, ujumis. Üks väga tore ujuja on Mats Topkin. Ja. Me ei saa Mats Topkinile tõenäoliselt seda... Mats Topkin on küll väga kange mees. On küll. On väga kange mees. Uskumatult kange mees. Väga kange mees. Aga anname siis näiteks Inma Spordi Liidule. Ma olen nõus, et anname Inma Spordi Liidule. 500 eurot Betsafe'i poolt, ma ei tea, kelle ilusum käekiri on. Teeme nii, et sa kirjutad Inma Spordi Liit ja sa kirjutad numbri 500 kirjutada. Nii. MTÜ, tõenäoliselt siis ka siia ette. Nii, ja Taavi saab siia kirjutada ka ilusasti selle summa, mis Betsafe on. No kui ma 5000 välja pann. Kui sa paned kogemata 5000, siis 4500 paned ise oma kõrgest palgast. No nii, ei eksinud siin hetkel mees ja 500 on siia kirjutatud. Nii on, jah. Ehk et selle ilusa tšekiga saavad meie tänased külalised minna ja väärikalt tähistada meie järjekordset Betsafe'i jalkakurude saadet, sest lõppes see sõbraliku viigi ja sõbraliku üksmeelega. Aitäh, et vaatasite ja lubame, et rohkem saade viiki ei jää. Kohtumiseni.